La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. Aleluya, gloria a Cristo. Dios taytanchik saminchasunkichik llapallaykichikta wawqiykuna paniykuna. Amén. Kay tarde taraykunchik Tayta Diospa qayllanpi, Tayta Diospa presencianpi. Aleluya, chaynataqa napaykamuni michiqninchik Esther Castillo Galindutapas llapallan wawqi paninchikunata qawmachkanchik riki kay Facebook sukuntakama, halay kay Perú suyupi ñuqaykupas chayna kay tarde tarikuniku Tayta Diosta yupaychaykunaykupaq qamkunawan wawqiykuna paniykuna. Amén. Mañakuykusun Tayta Diosman. Aleluya. Tayta Diospa presencianman chayaykusun pay kay sumaq kay devocional cultuta puntaman apananpaq. Amén. Mañakuykusun Taytay Diosllay. Hatunmi kawsaq Diosmi kanki Taytallay. Chiqap Diosmi kanki kay pacha, alto pacha unanchaq Dios Taytallaymi kanki kay tarde Taytay. Qayllaykiman yaykumuniku Jesucristopa sutinpi. Jesucristopa sutinpi amuniku Taytay. Qamyá chuya espirituykita chaqchuykamuy, presenciaykita chaqchuykamuy Dios Taytallay. Hinaspayá llaqtamasiyta, runamasiyta Taytay, salvaykuy, salvaykuy Taytay qampa gloriaykipaq. Chuya espíritu, aleluya, qamyá obrata ruraykuy. Kay Perú suyupi, kay nacionpi Taytallay, qamyá puntaman kay obraykita, kay iglesiata pusay Dios Taytallay. Chayna ñuqaykupas Dios Taytallay, kay qichwa rimaypi, qampa sutikimanta willakunaykupaq Taytallay, llaqtan llaqtan rispayku, kay Lima llaqtapipas Taytay, achkam qichwa rimaqkuna qamyá salvaykuy, musukunata, caballerokunata, damakunata Taytallay. Gracias, papay. Kay cultuta churamuyki makikiman qamyá Taytay chuya espirituyki apachun puntaman. Gracias, Taytallay. Maypi tarikusqaykipi yupaychaykuy Tayta Diosta, yupaychaykusun. Aleluya. Yupaychaykim Taytallay Jesucristo. Yupaychaykim almaymi alabasunki. Almaymi yupaychasunki Taytay kay tarde. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Ñuqaykuwanmi kachkan Chuya Espíritu. Aleluya, almaymi alabasunki Taytay. Imaynama manaqa alabasaykichu. Imaynama manaqa Taytay hatunchasaykichu punchawmi. Aleluya, kawsayniyman chayaykamuranki, vidayman chayaykamuranki. Chaymi ka Taytay kaypi kachkani. Chaymi Taytay yupaychayki. Ari taytay hamurqam saqra sipiwanankupaq. Pero taytay qammi yanapawarqankiku. Qammi kallpanta quwarqankiku taytay puntaman puririnaykupaq. Puntaman taytay rinaykupaq. Chaymi yupaychayki, tikraykurqanki vidayta, quykuwanki taytay allin kawsayta, quykuwanki taytallay kuyakuyta, quykuwanki hawkayayta taytallay. Imaynamá manaqa alabasaykichu. Pichiychakunapas taytay alabasunki sapa punchaw. Imaynamá ñuqaqa mana alabasaykichu taytay. Kay tarde alabayki, chaskiykuy alabanzata. Chuyam kanki taytallay, chuyam kanki Dios taytallay, chuyam kanki Espíritu Santo, chuyam kanki taytay Jesucristo. Aleluya, aleluya. Llapallan pacha, llapallan runa Tayta Diosta yupaychachun ninmi qillqan. Chaymi taytay ñuqaykupas yupaychaykiku. Gracias taytay. Gracias Dios taytallay. Kanan puncha bendiciwayku taytay saminchawayku. Aleluya, takiykusun Tayta Diosman, Tayta Diosta niykusun kaypim kachkanki. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Sunquykipim kachkan Chuya Espíritu maypi kasqaykipi, maypim tarikunki wawqiy paniy. Quizá qam tarikunki urqunpi. Quizá qamtay wawqiy sapallayki purichkanki urqunkunapi. Pero chaypi tarikurunki Jesucristota. Kanan uyarichkanki Chuya Espíritum rimapayasunki. Jesucristum rimapayasunki. Paymi yachan maypi kasqaykita, tarikusqaykita. Kuyasunkim Diosninchikqa. Paymi qayachkasunki wawqiy paniy. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki Jesucristo. Niykusun Jesucristota. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Huktawan. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi huntaykullawachkan. Chaymi yachani. Aleluya. Chaymi yachani Jesucristo kaypi kasqaykita. Aleluya. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi huntaykullawachkan. Chaymi yachani kaypi kasqaykita. Chaymi yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi. Aleluya. Jesucristo rimapayasunki wawqiypani. Chuya Espíritu sunquykiman chayamuspa rimapayasunki. Aleluya. Kaypi kasqaykita, chaymi yachani. Kay. Aleluya. Espirituykim kaypi. Aleluya, rimapayaway taytay, rimapayaway. Espirituykim kaypi. Juntaykullawachkan, chaymi yachani. Kaypi. Aleluya. Chaymi yachani. Kaypi kasqaykita, Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, juntaway atiwan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, juntaway atiwan. Llaqta masiman, qinqayki apanaypaq. Aylluykunaman, qillqayki apanaypaq. Llaqta masiman, qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman, qillqayki apanaypaq. Chuya Espíritu, Chuya Espíritu, hamuy sunquyman Chuya Espíritu. Aleluya, Chuya Espíritu. Atiwan, atiwan, hamuy. Runa masita taytay, Chuya Espirituykiwan juntaykuy taytallay. Aleluya. Llaqta masiman, qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman, qillqayki apanaypaq. Llaqta masiman, qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman, qillqayki apanaypaq. Aleluya. Gracias, Taytay. Gracias, kachun sutikiman. Taytay atiwan mastaraq juntaykuwayku. Chuya Espíritu huntaykuway, Chuya Espíritu hamuy. Aleluya, Taytay qillqaykita apanaypaq runamasiman, aylluykunaman, llaqtamasiman, Taytay. Gracias, Taytay. Gracias, Jesucristo. Gracias, ni wawqi pani. Aleluya, gracias, Tayta Diosman kachun. Aleluya. Tayta Diospa qayllanpi tarikunchik. Hinaspa Tayta Diosta yupaychaykunchik wawqi pani. Amén. Gloria a Dios. Haykam kusisqa tarikunkichik wawqikuna panikuna. Aleluya. Maymanta maypim qhawamachkankiku chaypi kusisqa Tayta Diosta yupaychaykuy. Tayta Diospa qillqanta uyariykuy wawqillay panillay. Amén. Qamriki qhawamachkanki Cusco lawmanta, Ayacuchumanta, Huancavelicamanta, maymantaya qhawamachkankiku, pero Tayta Diosmi, aleluya, maypi tarikusqaykipi kachkan wawqiy pani. Ninmi Tayta Diospa qillqan. Amén, Tayta Diospa qillqantaya ñawinchaykusunchik. Amén. Aleluya. Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykusunchik kay, aleluya, kay sumaq libro, Juan, San Juan, aleluya, Evangelio San Juan, kimsa, kaq capítulo, 16, uñachaymanta puntaman wawqiy pani. Amén. Gloria a Dios. Tariykunkichu wawqiykuna, paniykuna. Gloria a Dios. San Juan, kimsa kaq capítulo, aleluya, 16 puntamanta wawqiykuna, paniykuna. Amén. Aleluya. Tayta Diospa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi, Tayta Diospa qillqan kaynata niwanchik. Gloria a Dios. Ninmi, Diosqa anchanchatam runakunata kuyarqa. Chaymi sapallan churinta qumurqa, pipas paypi iñiqqa manaña wañunanpaq, aswanqa wiñay kawsayniyuq kananpaq. Diosqa manam churintaqa kay pachamanqa kachamurqa runakuna condenananpaqchu, aswanqa salvananpaqmi. Diospa churinpi iñiqqa manam condenasqachu kanqa. Mana iñiqmi ichaqa Diospa sapallan churinpi mana iñisqanrayku condenasqaña kachkan. Condenasqaqa kachkanku kay pachaman achki hamuchkaptin, tukuy mana allinkunata ruwaspanku tutayaytaraq kuyasqanraykum. Mana allinkunata ruwaq runaqa achkiytaqa chiqnikun. Manam allinkunata ruwasqanta mana qawachikunanrayku. Chiqap kaqman hina kawsaqkunam ichaqa achkiyman asuykamunku, Diospa munasqanman hina ruwasqankuta qawachikunanpaq. Aleluya, ninmi kay sumaq, aleluya, verso. Diosqa anchanchatam runakunata kuyarqa, chaymi sapallan churinta qumurqa, pipas paypi iñiqqa manaña wañunanpaq, aswanqa wiñay kawsayniyuq kananpaq. Aleluya. Mañakuykusun Tayta Diosman. Amén. Dios Taytallay, Diosllay, kawsaq Diosmi kanki, hatun Diosmi kanki. Aleluya, qawaykuniku qillqaykipi, rimapayawankiku Taytay, qamsi kay pachaman amurqanki anchanchata runata kuyaspayki Taytay, gracias. Ñuqaykum chiqappi kachkaniku, ñuqaykum Taytay kuyakuynikupi kachkaniku, chaynataqa ya achka runakuna, aylluykuna paykunapas hamuchun Taytay, qampa sutikiman, qampa ñannikiman Taytallay. Gracias Jesucristo, aleluya, amén y amén. Gloria a Dios, amén. Aleluya, wawqinchik, gloria a Dios, wawqinchik Miguel, himnokunata takiykunqa wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios, pay pasaykamunqa, gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Diosninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna, chaynallataq rimakuykuni michiqninchik Esther Castillo Galinduta. Chaynaqa kay ratupi kay himnokunata Diosninchikman alabaykusunchik. Himno 124. Gloria a Jesús, aleluya. Chaynaqa Diosninchikman takiykusunchik. Gloria a Jesús. Tukuy pachakamarikuq qispichiqni Señornillay. Chayraqmi arisqikuyki chiqap Diosni kasqaykitam. Chayraqmi arisqikuyki chiqap Diosni kasqaykita. Karun karun purichkaqta wañuyñanpi kawsachkaqta. Qarulla chiqap kuyakuywan qayllawanki qayllaykiman. Qamlla chiqap kuyakuywan qayllawanki qayllaykiman. Chayraqmi musyakuni millay runa kallasqayta. Chayraqmi musyakuni millay runa kallasqayta. Huchallapi tuytusqayta Jesús nillay chaskikuway. Huchallapi tuytusqayta Jesús nillay chaskikuway. Huchallayta mayllaykuway, sunqullayta limpiaykuway. Huchallayta mayllaykuway, sunqullayta limpiaykuway. Yawarllayki chaqchusqawan ñuqapaqna pawamuwan. Yawarllayki chaqchusqawan ñuqapaqna pawamuwan. Jesuspa ñakaykullani cruznillanta rikuniña. Jesuspa ñakaykullani cruznillanta rikuniña. Señornillaypa wañusqanta wiñaypaqna kawsasqanta. Señornillaypa wañusqanta wiñaypaqna kawsasqanta. Kuyasqallay runa masi kay pachapi waqaq masi. Kuyasqallay runa masi kay pachapi waqaq masi. Salvaqllayta chaskikuykuy kuska kusikunanchikpaq. Salvaqllayta chaskikuykuy kuska kusikunanchikpaq. Kuyasqallay runa masi kay pachapi waqaq masi. Kuyasqallay runa masi kay pachapi waqaq masi. Salvaqllayta chaskikuykuy. chaskikuykuy, kuska kusikunanchikpaq. Salvaqllayta chaskikuykuy, kuska kusikunanchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqawanqa kaykamalla chaynaqa paninchik Cecilia continuanqa. Gloria a Jesús. Gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna llapallan uyarimuqkunatam kay tardepi saludakuni. Gloria al Señor. Y chaynallataq michiqninchik Esther Castillotapas saludakunitaq. Amén, gloria al Señor. Ñuqapaq huk hatun bendición Dios taytanchikman yupaychaykunanchikpaq ñañaykuna turiykuna. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa maypi kasqaykipiya Diosta yupaychasunchik. Amén, gloria al Señor. Aleluya, payqa ñuqanchikwanmi kachkan. Amén, gloria al Señor, aleluya. Gracias Dios taytallay. Amén, gloria al Señor. Aleluya. Makikita taytay haywari llaqtaykiman. Makikita taytay kuyakuynikiwan. Makikita taytay haywari llaqtaykiman. Makikita taytay wiña wiñaypaq. Makikita taytay haywari llaqtaykiman. Makikita taytay kuyakuynikiwan. Makikita taytay haywari llaqtaykiman. Makikita taytay wiña wiñaypaq. Hinalla yupaychasaq payqa munankama. Kay pachapi makaqqa mana wiñaypaqchu. Cristuytam suyachkani qhawayta munani. Hinalla yupaychasaq qhawasaq. Makikita taytay haywari llaqtaykiman. Makikita taytay kuyakuynikiwan. Makikita taytay haywari llaqtaykiman. Makikita taytay wiña wiñaypaq. Hinalla yupaychasaq payqa munankama. Kay pachapi makaqqa mana wiñaypaqchu. Cristuytam suyachkani qhawayta munani. Hinalla yupaychasaq qhawasaq. Cieloman risaq, cieloman risaq. Cristopa herencian quwasqan chaskin. Yuraq pachay kachkan, coronay kachkan. Chumpi qurimanta lliwmi ñuqapaq. Cieloman risaq, cieloman risaq. Aleluya. Cristopa herencian quwasqan chaskin. Yuraq pachay kachkan, coronay kachkan. Chumpi qurimanta lliwmi ñuqapaq. Chuyakunallam yaykunqa, chuyakunallam yaykunqa. Jesús kasqanman, Chuya wasinman, chuyakunallam yaykunqa. Chuyakunallam yaykunqa, chuyakunallam yaykunqa. Jesús kasqanman, chuya wasinman, chuyakunallam yaykunqa. Maranata ñuqanchikwan, Jesucristom hamunqaña. Maranata ñuqanchikwan, Jesucristom hamunqaña. Kusikuypas hawkayaypas sunquyaytam huntaykun. Kusikuypas hawkayaypas sunquyaytam huntaykun. Maranata ñuqanchikwan, Jesucristom hamunqaña. Maranata ñuqanchikwan. Ñuqanchikwan Jesucristo hamunqaña. Aleluya, gloria al Señor. Amén. Kaykamalla ñuqawan turinchik Ananías continúan. Gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi Dios tayta yupaycha ñañaykuna turiykuna. Amén, gloria al Señor. Siempre sunqumanta payta yupaychasunchik. Amén, gloria al Señor, aleluya. Turinchik Ananías continúan. Amén, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Haykam kusikuchkanchik wawqiykuna panikuna. Amén. Huk kuruchata takiykusun. Amén. Tayta Diospa qillqanta ya uyarikunanchikpaqña. Amén. Hatun tanta kay aleluya kay tutari kay tarde mikuykusun hatun tantata Tayta Diospa qillqanta. Amén. Kay alabanzam nin hamurqani ati maskaqmi. He venido a buscar el poder de Dios. Hamurqani ati maskaq. Amén. Aleluya. Hamurqani ati maskaqmi. Hamurqani ati maskaqmi. Taytay juntaway atinikiwan. Taytay juntaway atinikiwan. Hamurqani ati maskaqmi. Hamurqani ati maskaqmi. Taytay juntaway atinikiwan. Taytay juntaway atinikiwan. Y juntaway atinikiwan. Y juntaway atinikiwan. Aleluya. Dios Taytallay. Y juntaway atinikiwan. Juntaway atinikiwan. Juntaway atinikiwan. Dios Taytallay. Hamurqani ati maskaqmi. Hamurqani ati maskaqmi. Taytay juntaway atinikiwan. Taytay juntaway atinikiwan. Aleluya. Haykam wawqiykuna panikuna hamurqanchik Tayta Diospa atiyninta maskaq. Amén. Gloria a Dios. Kananqa, gloria a Dios. Tayta Dios tarikis yupaychaykunchikña. Tayta Diospa qillqanta, gloria a Dios, qhawaykunchik, chaynataqa, aleluya, himnokunatapas takiykunchik, adoraykunchik Tayta Diosta tukuy sunqunchikwan. Kananqa Tayta Diospa qillqantaya uyariykusunchik wawqiy pani. Ñuqapam kay hatun bendicionni presentaykunaypaq wawqinchik Ismael. Amén. Ismael Orejón pay puntaman, gloria a Dios. Qillqata Tayta Diospa qillqanta willaykuwasunchik. Yachaykachiwasunchik wawqiykuna paniykuna. Amén. Haykam kusisqa tarikunkichik. Kusisqachu wawqiy pani. Amén. Gloria a Dios. Kaypi tarikun ñuqanchikwan wawqinchik Ismael Orejón. Amén. Pay Tayta Diospa qillqanta willaykuwasunchik. Ñuqanchikwan wawqinchik Ismael. Gloria kachun Tayta Diosman. Dios Taytanchik saminchasunkichik wawqi panillaykuna. Gracias tajunchi Tayta Diosman. Kay hatu hatun bendicionmanta. Dios Tayta saminchachun michiqninchik Esther Castillo Galindotapas. Gracias tajunchik. Amén. Kay bendicionkuna Tayta Dios quwasqanchikmanta. Saludani rimakuykuni llapallan wawqinchikunata paninchikunata. Amén. Kay allin willakuy Facebook nisqantakama qhawakamuwachkankiku. Kanan kay sumaq cultunchik kachkan, musukuna dirigichkan, chaymi kusikunchik tukuy sunqunchikwan. Wawqi panillaykuna, ya kichaykusunchikna Tayta Diospa qillqanta, Tayta Diospa qillqan rimapayawasun kanayan, amén, kanayan hora wawqi paniykuna, Tayta Diosta yupaychaspaya, Tayta Diospa qillqanta kichaykusunchik. Gloria kachun Tayta Diosman. Gloria a Dios. Salmos qillqata kichaykusunchik llapanchik, Salmos qillqata hatun rakiynin, amén, 39. Gloria kachun Tayta Diosman wawqi paniykuna. Amén. 39 kichaykusunchik. Tayta Dios rimapayawasun kanan puncha wawqi paniykuna kay qillqantikama. Uchuyrakinin hukmanta puntaman ñawinchaykusunchik Tayta Diospa qillqanta. Kaynata nin Tayta Diospa qillqan. Ama piñakuychu hucha ruwaqkunawan. Ama envidiakuychu mana allin ruwaqkunamantaqa. Paykunaqa pasto hinam chaylla hawirunqaku. Paykunaqa qura hinam chaylla chakirunqaku. Tayta Diosman ya hapipakuspa, Tayta Diosman hapipakuspayá allinta ruway. Kay pachapi yachaspa sumaqta sayay. Tayta Diospi anchallataña kusikuy. Paymi sunquykitpa munasqanta qusunki. Tayta Diospa makinman vidaykita churaykuy. Payllam hapipakuy, payllaman hapipakuy. Paymi lliwta ruwanqa. Graciasta Tayta Diosman qusunchik, wawqi panillaykuna. Gracias Taytallay, churiki Jesucristupa sutinman. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytallay kay makiyta churamuni qayllaykiman. Qamya taytay rimapayay llapallan wawqi paniykunata. Kay Facebook nintakama taytallay uyarikamuchkanku. Yarqasqakuna, taytay sipas, musukuna taytallay, ayllukunapas taytay, lliw lliw llaqtamanta taytallay uyarikamuchkanku. Qamya rimapayay, qamya vidanta usay, taytay llapampata, kananya taytay Chuya Espirituykita chaqchurimuy. Chuya Espirituykita presenciaykita taytay chaqchurimuy. Vidayman, kay qillqaykita willakunaypaq, mana qanwanqa manam atiykumanchu, mana qanwanqa manam imatapas ruwayta atiykumanchu taytay. Qamllam kanki hatun Dios, qamllam kanki yachachikuq, qamllam kanki yachayta qukuq, yachachiwayku taytay, yachachiwayku. Sutikiman kachun gloria, sutikiman kachun alabanza. Gracias taytallay, gracias. Mituhinam kani taytay makikipi. Mituhinam kani, yachaykachiway taytay mastaraq, kay qillqaykimanta, Chuya Espirituykiwan taytay huntaykullaway, kay qillqayki simiymantakama lluqsinanpaq, llapallan kay página allin willakuy nisqanpi uyarikamuqkunaman taytay, qillqayki chayachun, yaykuchun sunqunman taytallay. Graciastam quyki taytay, wischuy supay mana allinta, wischuy supay mana allinta, supay mana allin kachun sarusqa, supay mana allin kachun wikutisqa taytallay. Graciastam quyki, graciastam quyki taytay. Aleluya, aleluya. Gloria kachun Tayta Diosman. Ari wawqi paniykuna, Tayta Diospa makinmanmi kay kawsayninchikta ñuqanchik churananchik llapanchik. Kay Bibliapim rimapayawasun Tayta Dios imayna Tayta Diospa makinman kay vidanchik churanamanta. Importante wawqi paniykuna Tayta Diospa makinman kay vidanchikta churananchik. Vidanchikta churaspam allin kawsakuypi kasunchik, allin kawsakuyman yaykusunchik. Tayta Diosmanmi churananchik kay kawsayninchikta, Tayta Diosmanmi churananchik ayllunchikta, Tayta Diosmanmi churananchik aún wawanchikkunata, churinchikkunata, Tayta Diospa makinmanmi churananchik llapallan ayllunchikta, Tayta Diospa makinmanmi churananchik aún kay pachatapas, Tayta Diospa makinmanmi churananchik imam necesidadninchikta, imana ima faltasqa faltawaqnanchikta, Tayta Diosmanmi churananchik llapallan ñuqanchikpi cargakuna kachkan, llakikuykuna quizaya sasachakuy, unquykuna, Tayta Diospa makinman ñuqanchik churananchik, wawqi panillaykuna. Chaymantam Tayta Dios rimapayawasun kanan wawqi paniykuna. Uyarikusunchik, alli-allinmi Tayta Diospa qillqan uyarikuy. Wawqi panillaykuna, ima sumaqmi Tayta Diospa makinman hapipakuy. Ima sumaqmi Tayta Diospa makinpi kawsakuy. Kusi-kusisqam Tayta Diospa makinpi kawsakunchik wawqi paniykuna. Mundopi runakuna sapallan mana Dioswan, mundopi runakuna Tayta Diosmanta karunchasqa, mundopi runakuna mana yachanchu Tayta Diosman vidan churayta. Chaymi mana allin intuchkan, mana allin wichiykachichkan huchaman, mastaraq, mastaraq huchapakuyman, waqllikuyman, imamannapas sufrimientoman yaykuchichkan. Imanasqa wawqi paniykuna, manayá Tayta Diospa makinmanchu problemanta sasachakuyninta churan. Pero ñuqanchikmi ichaqa wawqi paniykuna vidanchikta churanchik Tayta Diospa makinman, Tayta Dios obrata ñuqanchikpa vidanchikpi ruwananpaq. Kusikunchikmi wawqi paniykuna. Kay qillqapim nin, kay Salmos qillqata leyirqanchik wawqi paniykuna, chaypim niwanchik qillqa, ama piñakuychu hucha ruwaqkunamantaqa, ama piñakuychu hucha ruwaqkunawanqa. Imanichkanta wawqi paniykuna Dios taytanchik, imaniwachkanchiktaq ñuqanchikta? Ñuqanchiktam niwanchik, amaya qam piñakuychu, amaya qam desesperakuychu, amaya qam, gloria a Dios, yaykuychu piñakuyman, mundupi runakunaman, mundaku runakunata qawaspayki, huchasapa runakunata qawaspayki, imanasqataq chaynata Tayta Dios rimapayawanchik wawqi paniykuna. Munduta qawaspanchik ñuqanchik wawqi paniykuna, mundupi runakuna sasachakuypi kachkanku, unquywan ñakarichkanku, wakinkunam, amén, qullqisapa runakuna, amén, allinllapi, quizaya allinllatas mikukunku, quizaya aparentemente kawsachkanku alli qullqiyuq, carruyuq, amén, qullqisapa runakuna. Pero chayna huchasapakunata qawaspanchik manam ñuqanchik envidiakuchuwanchu, manam ñuqanchik desesperakuchuwanchu, manam ñuqanchik, amén, envidiakuchuwanchu chay runakunawan. Astawanqa ñuqanchikmi Tayta Diosta qawaspa, Tayta Diosta qatinanchik, Tayta Diosta servinanchik, Tayta Diosman vidanchikta churananchik, kay sunqunchikta Tayta Diosman churananchik, pay Tayta Dios ñuqanchikta yanapawananchikpaq, Tayta Dios ñuqanchikta bendiciwananchikpaq. Chaymi nin kay qillqa, ama envidiakuychu mana allin ruwaqkunamantaqa. Gloria kachun Tayta Diosman. Runakunam, amén, envidiakun mana allin ruwaqkunamanta. Kanan tiempokunam a vecesqa wawqi paniykuna mana allin ruwaqkuna, amén, allin mikukuypi quizaya kachkanku, quizaya aparentemente kay mundopi kawsachkanku alli vidapi hina, quizaya kan, amén, qullqin, quizaya kan qurin, quizaya kan imanpas. Paykuna aparentemente kachkanku kusikuypi, paykuna aparentemente kachkanku prosperidapi. Pero wawqi paniykuna, manam chaytata ñuqanchikqa qawachiwanchu, manam chay runakunata ñuqanchikqa qawaspa envidiakuchiwanchu. Tristemente wawqi paniykuna, wakin cristianokunam, amén, chay runakunata qawan, huchapakuq runakunata. Imanasqataq wak runakunaqa qullqisapa, trabajuyuq, qullqinpas faltanchu. Wak runakunaqa imanasqataq kusisqa purin. Saqraya, a veces saqra chaynata niwanchik wawqi paniykuna. Amén, qawachiwanchik munduna mundanukuna runakunata, qullqisapa runakunata kusisqata hina, pero manam kusisqachu wawqi paniykuna. Paykunapaqa, amén, manas vidanku kawsayninkuqa eternuchu wawqi paniykuna. Gloria kachun Tayta Diosman. Paykunamanqa manas ñuqanchikqa ñawinchikta churananchikchu. Paykunamanqa manam ñuqanchik confiakunchikmanchu. Paykunamanqa manam ñuqanchik hapipakunchikmanchu. Paykunaqa manam yanapakunchu. Paykunaqa manam imatapas quwachwanchu. Paykunaqa manam salvacionta quwachwanchu. Paykunaqa manam sanuyachichwanchu. Amén. Sanuyachikuqa Tayta Diosmi. Bendicikuqa Tayta Diosmi. Tayta Diosmi hatu hatunpi ñuqanchikta bendiciwanchik wawqi paniykuna. Chaymi qillqa nin, paykunaqa pasto hinam chaylla hawirunqa. Paykunaqa pasto hinas wawqi paniykuna. Pastum riki, amén, tiempompi allinta verdillana verdillana wiñarimun. Chaynas wawqi paniykuna, mundanukuna runakuna, mundano runakuna, mana Tayta Dios riqsiq runakuna. Amén. Chaynas verde hinas prosperidadpi rikurin huk tiempo. Chaymantaqa wawqi paniykuna Dios Diosi, amén, castiganqa, chayqa tukuqllas. Kay pachapi, amén, riquizaqa, kay pachapi qullqiqa, kay pachapi gloria kachun Tayta Diosman, bendicionqa wawqi paniykuna, kay pachapi quri qullqiqa tukuqllas. Chayqa tukunqa. Pero wawqi paniykuna, kay salvación, Tayta Dios ñuqanchikman salvacionta quykuwanchik. Tayta Diosman, Tayta Dios ñuqanchikman kawsakuyta quykuwanchik. Wiña wiñay kawsakuyta, wiña wiñay salvacionta. Quykuwanchik Tayta Dios vidanchikman kusikuyta. Chayqa manam tukunchu. Chayqa manas tukuqllachu wawqi paniykuna. Chayqa wiñaypaqsi. Wiña wiñaypaqsi chay kusikuyqa wawqi paniykuna. Chaytam ñuqanchik yachananchik. Manam ñuqanchikqa kay pachanachu kanchik, kay pachapi runakunanachu kanchik wawqi paniykuna. Manam kay pachaqa ñuqanchikpa, amén, herencianchiknachu. Ñuqanchikpa herencianchikqa kachkan hanaq pachapim. Ñuqanchikpa, amén, ganancianchikqa kachkan hanaq pachapim. Ñuqanchikpa kusikuyninchikqa wiña wiñaypaq kusikuyninchikqa kachkan hanaq pachapim. Manam kaypichu. Kaypiqa llakimanpas yaykusunmi. Kaypiqa mana allinmanpas yaykusunmi. Kaypiqa unquypas hapiwasunmi. Kaypiqa sasachakuypas hamunqa vidanchikman. Kaypiqa wawqi panillay, turbacionkuna, tentacionkuna, saqrap imayna, amén, imaynamanpas saqra tentawasunchikmi. Wichiykachiyta munawasun huchaman. Sapa punchawmi saqra, amén, ñuqanchikwan, ñuqanchikwan peleanqa. Sapa punchawmi saqra vidanchikman hamunqa, tuñichiwananchikpaq, iskayachiwananchikpaq, iñiyninchikmanta rakiwananchikpaq, iñiyninchikmanta hurquwananchikpaq. Pero wawqi paniykuna, si ñuqanchik Tayta Diosman hapipakusun, si ñuqanchik kay vidanchikta, kawsayninchikta Tayta Diosman qusunchik, hinaptinqa wawqi paniykuna, mana saqraqa, amén, tuñichiyta atiwasunchu. Manam saqraqa, amén, huchaman pusayta atiwasunchu. Manam saqraqa engañayta atiwasunchu. Manam unquypas rakiwasunchu Tayta Diospa kuyakuyninmanta. Chaynatam nin apóstol Pablo. Pitaq ñuqamanta, pitaq rakiwanman Tayta Diospa kuyakuyninmanta? Pitaq rakiwanman ñuqata Tayta Diospa kuyakuyninmanta? Pitaq yarqaychu? Gloria a Dios, yarqaychu? Mana allinchu? Gloria a Dios, mana pachayuq kaychu? Imataq rakiwanman Tayta Diospa qayllanmanta? Imataq rakiwanman Tayta Diospa presencianmanta? Imataq rakiwanman Tayta Diospa kuyakuyninmanta? Manam imapas. Chaynatam nirqa Pablo, manam imapas rakiwanmanchu saqrapa, amén. Saqraqa manam rakiwanmanchu Tayta Diospa kuyakuyninmantaqa. Mana punim rakiwanmanchu. Gloria kachun Tayta Diosman. Gloria kachun Tayta Diosman. Alabay wawqi paniykuna. Tayta Diosta yupaychay. Hinaspa allinta sayay kay qillqapi. Hinaspa churay vidaykita. Amén. Tayta Diospa makinman allin kawsakunaykipaq. Gloria kachun Tayta Diosman. Kay kaynatam nin Tayta Diospa qillqan. Iskay uchuy rakiyninpi. Paykunaqa Mundanokunaqa, mana allin ruwaq runakunaqa, pasto hinam chaylla hawirunqaku. Mundanokunaqa wawqi paniykuna, pasto hinam chaylla tukurunqa. Chay kusikuyninmi chinkarunqa. Chay quri qullqinmi chinkarunqa. Chaynam wawqi paniykuna. Mana Tayta Dioswan kaq runakunaqa wawqi paniykuna, impío runakunaqa wawqi paniykuna. Amén. Sano kaspallam kusisqa purinku. Sano kaspallam qullqisapa purinku. Sano kaspallam wawqi paniykuna kusisqa mayman chaymanpas rinku. Sano kaspallam wawqi paniykuna. Amén. Allin, allin hina purinku. Tayta Diostapas gracias taraqmi qunku. Gloria kachun Tayta Diosman. Pero chay mana allin unquy vidanman yaykurun. Chayqa wawqi paniykuna manam qullqinpas, manam qurinpas, manam imapas salvayta atinmanchu. Manam imapas sanuyachiyta atinmanchu. Chaymi wawqi paniykuna, achkallay achka runakuna, mana Tayta Dios riqsiq runakuna wawqi paniykuna, desesperacionman yaykunku. Unquywan, unquy vidanman hamuruptin. Amén. Desesperación vidanman hamurun. Unquy vidanman yaykurun, hinaptinmi wawqi paniykunam mana imatapas ruwayta atispa, mana maymanpas riyta atispa wawqi paniykuna, yaykun desesperacionman, waqayman, llakiyman. Hinaspan wawqi paniykuna wakin muchas veces manam qullqinpas atinchu sanuyachiyta. Rinkum hospitalkunaman, mejor hospitalkunaman rinku wawqi paniykuna. Amén. Particularkunaman rinku. Sanuyachiwanqa wak hospitalpim. Kay hospitalpi qullqiy kan ñuqapa. Bancomanta qullqita qullqusaq. Qullqita hurqusaq. Hospitalman pusaway wak hospitalman, wak hospitalmi allin. Wak clínicam allin. Qullqita pagay achka achka qullqita sanuyachiwananpaq. Chaynatam rin wawqi paniykuna nin, mana Tayta Dios riqsiq runakuna, mana Tayta Diosman hapipakuq runakuna. Hinaspanmi rinku chay médicokunaman wawqi paniykuna, hospitalkunaman. Chay hospitalpi médicokuna wawqi paniykuna mana imatapas ruwayta atinchu. Hinaptinmi desesperakunku. Hinaptinmi, amén, llakikuyman, waqayman, llakiyman yaykunku. Hinaspam wawqi paniykuna wakinkuna, amén, wañuchikunku. Wakinkunam wañunku. Gloria kachun Tayta Diosman, manam qullqinpas, qurinpas, imanpas salvayta atinmanchu wawqi paniykuna, si Tayta Dios mana munaptinqa wawqi paniykuna. Gloria kachun Tayta Diosman. Pero ñuqanchik wawqi paniykuna, ñuqanchik, ñuqanchik Tayta Diospa makinman vidan churaqkunaqa wawqi paniykuna, Tayta Diospim iñin, Tayta Diospim confiakun. Vidanmi Tayta Diospi. Amén. Tayta Diosman confiakuptinmi Tayta Dios hampin, Tayta Dios yanapan. Gloria kachun Tayta Diosman. Chaymi wawqi paniykuna ñuqanchikqa mana chaykunata qawananchikchu. Ñuqanchikqa mana qurita qawananchikchu, qullqita qawananchikchu, doctorkunata, médicokunata, hospitalkunata qawananchikchu. Ñuqanchikqa manam chay ricokunata, qullqisapa runakunata qawananchikchu. Wak runa qullqisapa, wak warmi qullqisapa, wakya yanaparwachun, manam wawqi paniykuna, manam pipas yanapayta atiwachuwanchu wawqi paniykuna. Amén. Mana Dios munaptinqa wawqi panillaykuna. Pero Dios taytanchikqa yanapachuwanmi, yanapawachuwanmi. Dios taytaqa yanapakuqmi. Ama llakikuychu. Quizaya qam kachkanki mana qullqiyuq. Quizaya qam kachkanki unqusqa, llakisqa. Quizaya qampa confianzayki iñiyniki karqa runapi, qullqipi. Qullqiki tukurun. Gloria kachun Tayta Diosman. Brujuman rirunki. Hechicerokunaman rirunki, layqakunaman rirunki, hospitalkunaman rirunki. Qullqiki kannachu. Mana qullqiyuqna kachkanki. Bolsilloykipi manana imapas kannachu. Ni 10 centimollapa kannachu, imapas kanchu bolsilloykipi. Hinaspa waqachkanki, llakichkanki. Wañusaqnachik nichkanki. Pero wawqi panillay, qam qawamachkanki. Kanan Tayta Diosman kay vidaykita churay. Tayta Diosman quy chay sasachakuynikita. Tayta Diosman quy chay huchaykita. Tayta Diosman huy. Chay mana allinnikita Tayta Diosman huy. Unquynikita. Paymi sanoyachisunki. Paymi hampisunki. Paymi yanapasunki. Qam imatam munan Tayta Dios ñuqanchikmanta? Tayta Dios munan ñuqanchikmanta ñuqanchik ninanchikta, Taytay, kay haya, kay viday, huchasapa runam kani. Mana qullqiyuqnam tarikuni. Mananam kannachu quripas, qullqiypas, mananam kannachu imaypas. Manam kannachu vacay, manam kannachu ovejay, manam kanchu imaypas. Mananam kannachu, wañuypa patanpinam tarikuni. Si chaynata qam qaparinki Tayta Diosman, Tayta Diosmi hatarichisunki. Tayta Diosmi bendecisunki. Tayta Diosmi vidaykiman hamunqa. Tayta Diosmi, amén, hatu-hatunpi bendecisunki. Tayta Diosmi chay kusikuyta sunquykiman winanqa. Tayta Diosmi kusikuyta sunquykiman yaykuchinqa, wawqi panillay. Hapipakuy Tayta Diosman. Ama runaman hapipakuychu. Ama runata qawaychu. Runaqa imaynapas kachun. Runaqa imaynapas purichun. Hukqa wawqi paniykuna imaynapas kachun. Aylluyki, vecinuyki, wawqiki, paniki imaynapas kachun. Pero qam, qam wawqi paniy, qam hapipakuy Tayta Diosman. Qam vidaykita huy Tayta Diosman. Imaynanpitaq tay hisay qam nichkankipas? Imaynanpitaq Tayta Dios mana ñuqataqa uyariwanchu? Sapa punchaw mañakuni, sapa punchaw uyarini. Kay allin willakuy nisqanman yaykuni sapa punchaw. Pero hinalla, hinalla, hinalla unquchkani, hinalla mana allin vidayman hamuchkan. Wawqi panillay, quizaya qam manapas humillakuchkankichu Tayta Diospa qayllanpi. Quizaya hinallaraqpas huchayki. Quizaya hinallaraqpas huchayki sunquykipi. Quizaya hinallaraqpas mana allinpi pinsachkanki. Quizaya hinallaraqpas mana allinpi, mana allinta rimachkanki. Quizaya hinallaraqpas envidia kachkan sunquykipi, mana allin, saqra winarachkan sunquykipi. Quizaya manaraqpas sincerochu kachkanki Dios Taytawan. Sinceron kananchik Dios Taytawan, wawqi panillay. Chay sunqunchikpi mana allintam aqtunanchik llapa-llapanta. Chay odio, chiqnikuy. Amén. Chaykunatam wischunanchik hawaman, aqtunanchik. Tayta Diostam ninanchik, Taytay, kaykunata aqtuchiway, qurquy vidaymanta ninanchik. Sichum qam, wawqi paniy, sincero Tayta Diospa qayllanpi kanki. Sichum qam Tayta Diospa qayllanpi kanki, sincero, humillakunki. Hinaptinqa, wawqi paniykuna, Tayta Diosmi huqarisunki. Tayta Diosmi huqarisunki. Tayta Diosmi sanuyachisunki, hampisunki. Paymi qullqita qusunki. Paymi vidaykita yanap, amén, vidaykita hatun bendicionman apanqa. Paymi yanapasunki. Paymi salvacionta qusunki. Paywanqa alli-allinmi kawsakunki. Mana qullqiyuqpas paywanqa alli-allinmi kawsakunchik. Chiqnisqa kaspanchikpas Tayta Dioswanqa alli-allinmi kawsakunchik. Gloria kachun Tayta Diosman. Amén. Chaytam yachakunayki, wawqi panillay. Chaymi nin Tayta Diospa qillqan uchuyrakiynin kimsapi. Tayta Diosman hapipakuy, hapipakuspayá allinta ruway. Tayta Diosman hapipakuspayá allinta ruway. Uyarichkankichu manachu? Entiendichkankichu manachu? Tayta Diosman hapipakuspayá allinta ruway. Mana kachakuykuspa. Hapipakunanchis Tayta Diosman. Kay microfonoman hapipakuchkani, chaynatas hapipakunanchik Tayta Diosman qaqaqaqayta. Qaqayta hapipakunanchik, mana kachakuykunanchikchu. Imayna haykayna hamuptinpas, saqra vidanchikman hamuptinpas, unquy, amén, escasez, imanapas vidanchikman hamun, qam hapipakunayki, mana kachakuykunaykichu Tayta Diosmanta. Bibliapi niwanchik, wawqi paniykuna, huk runa, amén, Jacob sutiyuq runamanta. Chaysi wawqi paniykuna huk varón de Dios nisqanwan peleayta qallaykusqa. Amén. Varón de Dioswansi peleayta qallaykusqa wawqi paniykuna. Jacobsi hapipakusqa. Amén. Hinaspa nisqa, bendiciway nispa. Bendiciway, bendiciway. Hinaptinsi chay runa, varón de Dios sutiyuq runa wawqi paniykuna. Amén. Chaysi nisqa, kachaykuway, kachaykuway nispa. Manam kachaykusaykichu nispa Jacob hapipakurusqa jajajajayta. Mana kachakuykusqachu. Manam kachaykusaykichu. Si qam mana bendiciwaptikiqa nispa. Pitaq chay varón de Dios karqa? Dios taytanchik ya. Pitaq chay varón de Dios kanqa? Karqa? Jesucristo ya wawqi paniykuna. Chay varón de Diosman hapipakuruspansi wawqi paniykuna mana kachakuykusqachu. Amén. Peleayta qallaykusqa. Manam kachaykusaykichu si qam mana bendiciwaptikiqa. Bendiciway kachaykunaypaq, bendiciway kachaykunaypaq. Hinaptinsi chay runa wawqi paniykuna, kay muslumpi wawqi paniykuna, amén. Fuerte fuerteta wawqi paniykuna, amén, haytarusqa. Gloria a Dios. Chaymanta wawqi paniykuna, suchurikurirurqa kay Jacob, mana ichiyta atispa, pero lluqanpapas, amén, imaynapas hapipakuyta qallaykusqa, mana kachakuykusqachu. Manam kachaykusaykichu, bendiciway nispa, bendiciway nispa. Gloria kachun Tayta Diosman. Tukuy tutas chaynalla kasqa, tukuy tuta mana kachakuykusqachu. Hinaptinsi wawqi paniykuna, hina paqarintin inti lluqsirimusqanman horas wawqi paniykuna, amén, kay runa wawqi paniykuna, kay Jacobta nirqa, Gloria kachun Tayta Dios, imataq sutiki? Kay runa, ka Jacob nirqa, ñuqapaqa sutiy Jacobmi nispa. Hinaptinmi nirqa, amén, kananmanta puntamanmi manana Jacobchu sutiki karqa, sino sutiki kanqa, sino Israel. Gloria kachun Tayta Diosman, Israel. Nación santa, Diospa llaqtan. Bendecido. Gloria kachun Tayta Diosman. Chaynatam nirqa wawqi paniykuna. Chaymanta puntamanmi kay Jacob. Amén. Manana sutin karqanachu Jacob, sino Israel. Chaymanta puntaman bendecisqa karqa. Bendeciykurqa Tayta Dios hatu-hatunpi wawqi paniykuna. Imaynanpi? Mana kachakuykusqan hawa. Imayna haykayna hamuptinpas, unquy, amén, wiqru chakipas. Amén, manana ichiyta atichkaspapas, hinalla hapipakusqa. Chaynam wawqi paniykuna ñuqanchik hapipakunanchik Tayta Diosman. Imayna haykayna hamuptinpas, hapipakunayki. Quizá qam kachakuykurunkinapas Tayta Diosmanta. Quizá qam mananapas allintanachu Tayta Diosta hapipakuchkanki. Quizá qam mananapas Tayta Diospa makinpinachu allin sayachkanki. Quizá qam yanqallanapas, amén, yanqallanapas Tayta Diospan, Tayta Diosta mañakuchkanki yanqa, amén, yanqa costumbre hinallana. Manana iñiyniki kannachu Tayta Diospi. Iñinkinachu manana Tayta Diospi. Wawqi pani, iñinaykim Tayta Diospi. Ama kachakuykuychu. Paymi bendecisunki hatunpi. Paymi sayarichisunki, paymi vidaykita bendicinqa. Paymi wawqi paniykuna yanapasunki. Paymi sanuyachisunkipas. Quizá may mana alli kachkanki, kamaykipi, wasikipi, mana maymanpa lluqsiyta atinkichu, paymi hatarichisunki. Hapipakuy, vidaykita churay Tayta Diospa makinman. Gloria kachun Tayta Diosman. Chaymi Tayta Diospa qillqan nin, kay pachapi yachaspa sumaqta sayay. Kay pachapi yachaspa sumaqta sayay. Gloria a Dios. Kay pachapi wawqi paniykuna imatanapas pasanchik. Kay pachapi kasunchik wawqi paniyku, kay pachapim tarikunchik, ñuqanchik rikukunchik. Amén. Saqrapa chawpinpi, mana allinpa chawpinpi. Imanapas wawqi paniykuna, ichuqninchikpi, alliqninchikpi, puntanchikpi, qipanchikpi, imanapas. Runakuna saqrawan, tumakuy, waqllikuy, imanapas tentacionkuna, imanapas wawqi paniykuna kay pachapi. Gloria kachun Tayta Diosman. Pero wawqi paniykuna, chay kay pachapa chawpinpi, kay huchasapa pachapa chawpinpi, huchasapa runakunapa chawpinpi, llamkasqaykipi, maypi chaypi kasqaykipipas wawqi paniykuna, qaqayta allintam sayanayki. Allintam iñiynikipi sayanayki. Manam, manam saqraman, amén, manam saqraman qam iñiwaqchu, confiakuwaqchu. Manam saqraman yanqachallatapas, amén, kawsaynikita quwaqchu. Manam, manapunim. Saqraqa manam imatapas, amén, ruwayta atinmanchu ñuqanchikwan. Si Tayta Dios ñuqanchikwan kawsaptin, si Tayta Dios ñuqanchikpa vidanchikpi kawptin, si Tayta Diospa makinman ñuqanchik vidanchikta churaptinchik, wawqi paniykuna. Chaymi qaqayta sayananchik. Chaymi mana kuyurispa sayananchik. Kay último tiempokunapi wawqi paniykuna tarikunchik. Sasachakuy punchawkunapim tarikunchik. Chaymi ñuqanchik qaqayta masta, aswanraq masta hapipakunanchik Tayta Diospi. Aswanraq masta wawqi paniykuna iñiyninchik wiñanan Tayta Diospi. Tayta Diosmi yanapawasun, wawqillay panillay. Uchuy rakiynin 5pi nin, utawapi. Tayta Diospi anchallataña kusikuy. Paymi sunquykipa munasqanta qusunki. Tayta Diospi, Tayta Diospi anchallataña kusikuy. Quizaya wakinnikichik niwamuwachkankichik, imaynataq pero kusikusaq? Kayna sasachakuypi tarikuspa, imaynataq kusikuyman? Kayna mana unquywan, kayna aylluykuna chiqniwan, kayna mana imaypas kanchu, kayna mana mikuypas kanchu, qullqiypas kanchu, aylluykunapas dejaruwan, chiqnikuruwan. Imaynataq kusikusaq? Wawqi paniy, Tayta Dioswanqa kusikunanchis. Kay, amén, problemakuna, sasachakuykunaqa wawqi paniykuna, pasajerullas. Amén. Chaypa chawpinpis ñuqanchik kusikunanchik. Kayta sasachakuypa chawpinpis wawqi paniykuna Tayta Dioswan kusikunanchik. Amén. Kusikuspa Tayta Diosta yupaychananchik, Tayta Diosta adorananchik, Tayta Diosta gloria ninanchik, alabanza ninanchik, aleluya ninanchik. Saqrata wishunanchik, saqrata sarunanchik wawqi paniy. Sarusun saqrata, atinkim qam. Gloria kachun Tayta Dios, manam qamta saqra venciyta atisunkichu, si qam kay sunquykita, si qam kusikuywan Tayta Diosta sirviptiki. Tayta Diosta sirvinayki kusikuywan. Amén. Mana waqas, mana llakistinchu. Amén. Mana piñakustinchu. Mana, amén. Gloria a Dios. Piñakustinchu wawqi paniykuna, sino que kusikuspa. Kusikuywan Tayta Diosta sirvinayki, kusikuywan Tayta Diosta adoranayki, kusikuywan Tayta Diospa qillqanta willakunayki, kusikuywan wawqi paniykuna hamunayki Tayta Diospa qayllanman, kusikuywan Tayta Diosman asuykunayki. Taytay, mana allim tarikuni, pero Taytay kayqaya sunquy, kayqaya viday. Qamya Taytay imatapas ruway kay vidaywan. Qampa churikim kani nispaykim ninayki. Tayta Diospa churinchu kanki? Tayta Diospa churin kaspaqa asuykuy Tayta Diosman. Tayta Diospa churin kaspaqa hapipakuy Tayta Diosman. Tayta Diospa churin kaspaqa Tayta Diosta kuyay mastaraq. Tayta Diospa churin kaspaqa wawqi panillay, kusikuy Tayta Diospa obranwan, kusikuy Tayta Diospa llamkayninwan, kusikuy. Ama fiu fiu ñawikiwan hawaychu pitapas, kusikuy. Gloria kachun Tayta Diosman. Tayta Diospa makinman vidaykita churaykuy. Chaynatam nin kay pichqa uchuy rakiyninpi, Tayta Diospa makinman vidaykita churaykuy. Payllaman, payllaman hapipakuy. Paymi lliwta ruwanqa. Imaninmi? Tayta Diospa makinman vidaykita churaykuy. Chaymi chay clave kanan hora. Tayta Diospa makinman vidaykita churaykuy. Tayta Diospa makinpichu vidayki kachkan? Tayta Diospa makinpichu sunquyki kachkan? Churarunkinachu Tayta Diospa makinman vidaykita? Chaskikurunkinachu Tayta Diosta, wawqi pani? Karunchakurunkichu Tayta Diosmanta? Karunchakusqaykiraykuchu purichkanki mana allin, unqusqa, waqastin, llakistin? Mananachu vidaykipi kan Tayta Dios? Mananachu vidaykipi kan Cristo? Tayta Diospa makinman churay vidaykita. Huy Tayta Diosman sunquykita. Huy Tayta Diosman vidaykita. Ama iskayaychu. Ama nichu, no, puntamanraq, puntaman. Wakinmi chaynata nin, no, puntamanchik risaq. Puntamanchik ya, chaymantanachik Tayta Diosman hapipakusaq. Chaymantanachik Tayta Diospa makinman churakusaq. Manam kay huchapakuyta dejayta atinichu. Hinallam purikuni kayna, allinmi kachkani. Manam allinchu kanki. Manam allinchu kanki. Tayta Diosman mana hapipakuspaqa manam allinchu kasun. Manam allinchu kanki. Huchapim purichkanki. Tayta Diosqa manam yanapasunkichu chaynataqa, wawqi pani. Huy vidaykita Tayta Diosman. Hapipakuy Tayta Diosman. Vidaykita huy Cristoman. Alabanzas kachun Tayta Diosman. Payllaman hapipakuy. Paymi lliwta ruwanqa. Wakinmi nin, si Tayta Diosman hapipakuruptiyqa, si ñuqa Tayta Diosman, wakinmi nin, si ñuqa evangélico rikuriruptiyqa, evangélicoman volvikuruptiyqa, nin wakin. Evangelioman tikrakuruptiy, imaynaraq viday kanqa? Mananachik kayna kusikusaqnachu, mananachik imatapas ruwayta atisaqnachu. Manam, wawqi pani. Tayta Diosman hapipakuspaqa, Tayta Diosman kutirispaqa, si qam cristiano kanki, si qam Tayta Diospa makinman churakunki, vidaykim cambianqa, salvaciontam chaskikunki, bendiciontam chaskikunki, hatu hatunpim Tayta Dios bendecisunki, paymi yanapasunki, paymi kusikuyta qusunki, paymi imatapas ruwanqa, ama llakikuychu imamantapas. Ama llakikuychu imamantapas. Si qam mana kanchu trabajuyki, mana kanchu imaykipas, mana kanchu qullqiyki, quriki, mana kanchu wasiyki, mana kanchu carroyki, wakinkunam qawan carroyuq runakunata, wak runaqa carroyuq, mana Tayta Diosta sirviq carroyuq, wasiyuq, waknana rico, qullqisapa runa, manachu wakna kayman? Tayta Diosta sirvikuchkani, pero mana kanchu imaypas. Ama chayta niychu. Tayta Dios imatapas ruwanqa, paysi lliwta imatapas ruwanqa vidaykipi alli-allinta. Paymi bendecisunki, manam pipas wawqi paniy salvacionta quwasunki, qusunkichu. Salvacionmi importante, wawqi paniy, ñuqanchikpa. Manam imapas yanapayta atiwasunchu, wawqi panillay. Asuykuy payman. Quizaya kay Tayta Diospa qillqan rimapayasunki qamta, wawqillay panillay. Karunchasqachu kachkanki Tayta Diosmanta? Tayta Dios, qamchu nichkanki, haykapikamataq kayna kasaq, haykapikamataq kayna purisaq llakisqa? Haykapikamataq kayna viday kanqa? Kananya tukuchun chay chay vidayki. Kananya tukuchun chay mana allin vidayki. Kananya tukuchun chay Cristomanta karunchasqa puriq purisqayki. Kananya tukuchun chay sapallayki purisqayki. Kananmanta puntamanya Cristowan puriy. Kananmanta puntamanya maki Cristopa makinman churakuy vidaykita, wawqi panillay, churay. Churay vidaykita. Tayta Diosqa hatunpim bendecisunki. Dios tayta bendeciykun wawqi paniy hatu hatunpi. Ñuqapas purirqani chayna qam hina quizaya mana Tayta Diosta riqsispay. Pero Tayta Diosman hapipakuruni, Tayta Diosman vidayta quykuni, Tayta Diospa makinman vidayta churaykuni, chay chaymanta puntamanmi wawqi panillay, Tayta Dios hatu hatunpi bendeciykuwan. Pruebapas hamuchun, imapas hamuchun, mana allin hamuchun, hamunmi wawqi paniykuna, pero Tayta Dioswanqa victoriapim kanchik, Tayta Dioswanqa allinmi kanchik, Tayta Dioswanqa haqaymi sayanchik. Pitaq, pitaq hurquwachiwan Tayta Diospa kuyakuyninmanta wawqi panillay. Churaykuy vidaykita Tayta Diospa makinman. Imaynam kachkanki? Churay vidaykita. Llakisqachu purichkanki hapipakuy. Payman mañakuy. Wasikipamta qam qawamuwachkanki. Munaspaykiqa qunquraykuy, qimchikuykuy. Ama imatapas pinqakuychu. Kay tiempo, pandemia tiempopim tarikunchik. Iglesiakunapas, templokunapas wichqarayachkanmi. Maymantaq rinki? Maymantaq correnki? Hospitalman, doctorman, médicoman hamu mana alli kaspayki, unqusqa tarikuspayki. Si hospitalkunapas junta kachkan. Mana kanchu imapas. Mana sanuyachiyta atinchu pipas. Kay unquyta wañuchkan runakuna. Pero Tayta Diosman hapipakuy. Vidaykita huy Tayta Diosman. Paymi hampisunki, paymi sanuyachisunki, paymi huqarisunki, paymi sayarichisunki. Paywanqa kanki kusisqam iñiy Tayta Diosman. Kanallan horas iñiy. Hinaspa mañakuy. Ñuqapas mañakusaq qampaq. Imam problemayki mañakusunchik tukuy sunqunchikwan. Qimchikuykuy wawqiy, paniy, mususipas. Gracias huy Tayta Diosman, gracias Taytay. Gracias Cristo. Gracias Taytallay. Kay qillqaykimanta. Gracias Taytallay, kay palabraykimanta. Gracias Taytallay. Qammi kaytay kanki. Sanuyachikuq. Qammi Taytay kanki yanapakuq. Qammi Taytay kanki hatu hatun. Taytay, kay sunquypim kachkan chiqnikuy. Si sunquykipi kanqa chiqnikuy, niy Tayta Diosta, sunquypim kachkan chiqnikuy. Sunquypim kachkan mana allin. Mananam hapipakuninachu qanmanta, Taytay, pero hapipakusaq ya. Yanapaway. Niy Tayta Diosta, yanapaway. Yanapaway, Taytay. Maypiya tarikunki, wawqiy, paniy. Maypiraq tarikunki qam. Pero maypi kaspaykipas, maypi chaypi tarikuspaykipas, makikita huqariy alto cieloman, qhawariy alto cielota, umaykita huqarispa Tayta Diosta mañakuy. Tayta Diosta niy, Taytay, yanapaykuway. Taytay, yanapaykuway, kayqaya viday. Makikiman Taytay churamuni kay vidayta, kay sunquyta. Wishuy vidaymanta mana allinta. Wishuy vidaymanta saqrata. Taytay, paskay, watasqam tarikuni. Taytay, mananam Taytallay, presenciaykita sentiyta atininachu. Taytallay, manam pipas sanuyachiyta atiwanchu, ni. Manam pipas yanapawayta atinchu. Taytallay, manam qullqiypas atiwanchu. Manam pipas Tayta yanapawanchu. Qammi yanapakuq kanki. Kayqaya viday, Taytay. Kayqaya sunquy. Kayqaya sunquy, yanapaway, sanuyachiway. Taytallay, qammi kanki yanapakuq. Gracias, Taytallay, gracias. Bendiciy, Taytallay. Llapallan, Taytay, llapallan hawakamuqkunata. Llapallan, Taytallay, kay redes sociales allin willakuy nisqantakama hawakamuqkunata bendiciy. Sanuyachiy, yanapay, llapanta, Taytay. Wishuy supay mana allinta, wishuy supay mana allinta, Taytallay. Churiki Jesucristopa sutinpi. Gracias, Taytay. Gracias, Cristo. Gracias, Cristo, gracias. Gracias, tajuy, Tayta Diosman, hinaspani, gracias, Taytallay. Gracias, Cristo, gracias. Gracias, Señor. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Amén y amén. Gloria kachun Tayta Diosman. Dios Tayta saminchasunkichik wawqi panillaykuna. Amén. Puntaman richik, llapaykichik, llapanchik risunchik puntaman. Amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero, San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.